Shiga ni hpe hkam dan nga Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya ten kaw na 2024 ning October shata 30 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Dinghta ginwang ginjaw Nahpaka ginwang, Mungmaw ginwang daw, Awngnan ninghtawn Awngnan mare kaw October 29 ya shana, 8:15 PM aten hta Nahpaka ginwang komiti salang ni hte mare masha ni hkrum tsup nna KIO magam gun ni a matu laksan kyu hpyi hpawng galaw ai lam na chye lu ai. Ya ten na mung masa hpyen masa hpe woi awn nga ai KIO ginjaw komiti salang ni, amyu hte mungdan sha ni yawng lawt lu lam a matu shawng lam majan pa hta shakut shaja nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng a matu hte, hpyen majan a majaw tinang buga dum nta hpe kau tawn da nna, hpyen goi yen hkawm nga ai mung shawa yawng ngwi pyaw simsa nga na matu laksan akyu hpyi ya ai re lam mung chye lu ai. Hpawng lamang hta Nahpaka ginwang uphkang du salang kaba Zahkung Dila hte Nahpaka ginwang komiti amu madu salang kaba Maraw Brang Mai kaw nna mung, Awngnan mare masha ni hpe n-gun jaw shatsam mungga ni tsun shaga la ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Kyu hpyi hpawng hta, mung shawa mare masha yawng 62 sa du shang lawm ai hte galaw ngut kre la lu sai lam shi sawk Aze shiga jaw da ai re. Kambaiti mare makau hkan Myen hpyen gumshem dap hte KIA Pawngpawm hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai hte, gun rai htaw shalai la ai shagit ni pat kau ya ai majaw, Myitkyina hte Waimaw ginra ni hta jaksau hte gun rai manu ni ladu lai rawt tsaw wa ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten Myitkyina hte Waimaw ginra ni hta jaksau manu lita 1 kaw 4500 grup yin du nga sai rai nna, jaksau seng ni gaw mawdaw sangke ni hkan jaksau hpe masat nna she bang ya mat ai re sha n-ga, kaga lusha gun rai hte tsi mawan ni mung, shawoi na hta grau nna rawt tsaw nga ai re lam ginra masha langai tsun ai re. Kambaiti mare hta October shata 17 ya shani kawn majan laja lana byin ai rai nna, gun rai htaw shalai la ai Miwa shagit ni hpe mung yawng pat kau ya ai majaw, ya na zawn gun rai manu ni rawt tsaw wa ai re lam matut sagawn chye lu ai. Myen mung shara shagu ni hte gun rai shang ai lam yawng pat kau sai majaw, gun rai manu ni rawt tsaw nga ding yang rai nga ai rai nna, mung mare masha ni grai mi tsang ginchyum chyat nga ding yang re lam, ginra masha ni shana wa ai hpe shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Online Laiza TV lamang ni hpe Google Play Store kaw lawu na podcast platform application ni download la nhtawm, Laiza TV podcast ngu kayat bang na hpaw yu mai sai. Podbean application, Spotify application, iHeartRadio application, Podcha application ni hte www.laizatv.org web page ni hta hpaw yu mai ai zawn, Aleng Yang TV Facebook page, Aleng Yang TV YouTube channel, Laiza TV Telegram, Laiza TV Android application ni hta mung hpaw yu mai sai.